Welcome to Thailand. Hey Lovecasters, it's Lovecast the BL podcast. I'm your host Kayla, and with me is your co-host Heather, and we have our interpreter Gam with us today. Today we are joined by Benz and Tae from the series Between Us. Hello, my name is Tae. I'm from Wabi Sabi. Hello, I'm Benz from Studio Wabi Sabi. Yay! Hello. Good morning. Hello, I'm Benz from Between Us, the series. I play at Prince. Hello, I'm Tae. I'm play as Bumblebee in Between Us, the series. Good morning. Good morning. First off, on our way here, I was looking on the Studio Wabi Sabi Instagram, and I have to say, I really loved the Wabi Sabi house photo shoot that you guys did. I love the old denim. I think it's very 90s inspired. Yeah, maybe. Maybe Y2K, something like that. Yeah. And Benz, your makeup was so cool, and it was so cool. So speaking of Between Us, we know that it's been a while since the series aired, but we loved your characters in it, and we actually first saw you acting together in that series. So I'm wondering, do you remember what your first impressions were of your characters when you learned about them? ได้ไหมหรือว่า First impression about the character, me and the character, or Yes. When I first saw him, I was like, yeah, we are an actor, the same, like, I'm an actor, same like Prince, but he's like more calm, compelling with me, and like, yeah, and I was like, he's so, in the series, he need to be like, looks more gorgeous than me. But for me, I'm not. Yeah, that's cool. Yeah, he's always done up, and he has the YSL bag that he carries around everywhere. He's really cool. เดี๋ยวแปลให้ติโอเคไหมหรือว่า พอเข้าใจอยู่ครับไม่รู้ว่าถูกไหมI think it's the same of me. It's Bumblebee like me. อ๋อแบบ Yes. like Bumblebee is like himself, like he plays as himself in the series, that kind of thing. I could see that. Yeah. Mm-hmm. So, what were your first impressions of each other? Like, did you guys know each other before you started filming? Yeah. And how did you become close? แบบรู้จักกันก่อนที่แบบจะมาถ่ายไหมหรือว่าแบบครั้งแรกอะไรเงี้ย ไม่จริงๆก็อยู่ค่ายเดียวกันอยู่แล้วใช่รู้จักกันมาประมาณปีกว่าก่อนถ่ายได้ So they were in like the same, like company, and then they knew each other before like a year before filming. So they were pretty close. Yeah, so I guess that you guys talked about how you are kind of similar, kind of different from B and Prince, but you guys actually were in shows other than that. Tae, you were in Dear Doctor, I'm Coming for Soul, which I really love that show personally. And Benz, you were in My Only 12%. So was it difficult adjusting to those characters and the filming schedule compared to the one that you had for Between Us? เหมือนคือทั้งคู่ก็อยู่ในซีรีส์เรื่องอื่นเนาะแบบเรื่องแบบDear Doctor I'm Coming for Soul แล้วก็ My Only 12อย่างเงี้ยแบบมันยากไหมที่จะแบบปรับเปลี่ยนตัวละครจากตัวละครใน Between Us ไปอย่างนี้เพราะว่าแบบน่าจะใกล้ๆกันป่ะช่วงถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยากไหมพี่ก่อน For me, the toffee in My Only 12% is totally different from like Prince from Between Us because the age gap in my only 12% toffee is just like 15 years old. And comparing with me on that film, I was like 25. It's 10 years gap. It was like it's really hard to remind of like the childhood, and I have like to workshop a lot of how to be like a child. Yeah, and just like that, it's มันแบบค่อนข้างต่างระหว่างสองตัวละครคือแบบด้วยความแบบ
ซุกซนใดๆของตัวท็อฟฟี่แต่พอมาเป็นปรินซ์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องเป็นคนที่แบบเหมือนมีมาตรแบบ gentle อะไรนิดนึงครับผม with like characters in different films. Like one has to be like, you know, those like playful characters, and then it changes to more like, you know, having that kind of maturity in the other character. It will be hard to transit between the two. Yeah, I can imagine. Did you have any like tips or did you have any tricks to kind of transition between playing someone who was 15 and playing someone who's older? workshop Just helped workshop. me a lot A lot of practice. What about you? Because you played a doctor, so I was wondering what it was like getting into character for that. สำหรับผมคิดว่ามันต่างมากเลยครับเพราะว่าเหมือนแบบเรื่องคุณหมอมันจะแบบเป็นคาแรคเตอร์อีกอันนึงเลยคือสุขุมมากกว่าบับเบิ้ลบีแบบเยอะมากๆครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการทำงานนอกค่ายของผมครั้งแรกมันเลยจะแบบกดดันมากกว่าปกติอะไรเงี้ยครับ Like, you know, with similar like more maturity, more kind of, you know, having that intensity between like in the character himself. And then it's the first time for Tae to work outside of his company. You know, I believe it's on นอกค่ายใช่ไหมมันเป็นซีรีส์ค่ายครับแต่ว่าผู้กำกับเป็นข้างนอก like different directors aren't from Wabi so it's from a different director you know it's more kind of intense like that series was very intense. So going back to Between Us, Tae, what was it like preparing to be a swimmer? Like, did you have to do any training so that it looked real and cohesive on screen? ในพอเราbetween us แบบเป็นไงเพราะว่าตัวของตัวเองเป็นเล่นเป็นคนแบบว่ายนักว่ายน้ำใช่ไหมเทรนยังไงแบบมีการเทรนไหมทุกคนไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับแบบว่าเพื่อนๆทุกคนมีการแบบไปฝึกเรียนว่ายน้ำกันก่อนประมาณ1 อาทิตย์ครับแบบมีฝึกกระโดดแล้วก็ฝึกม้วนตัวครับประมาณ1 อาทิตย์ครับส่วนตัวผมก็คือผมเป็นคนชอบว่ายน้ำตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็เลยแบบว่าชอบครับแต่ว่ากระโดดไม่เป็น ก็เพิ่งมากระโดดวันนั้นเหมือนกันก็คือกระโดดวันที่ถ่ายวันนั้นวันแรกคือมีการเรียนก่อนครับก็คือเรียนพร้อมเพื่อนเลยใช่ไหม so they had like other people in like the cast had swimming lessons before filming but for him like he likes swimming already so he has like some basic swimmer like skills already and then he kind of learned how to like you know roll like jumping off Oh, the diving. Yeah. You know, into the pool kind of on that day with his friends as well. So they had like a small workshop on it. Okay. How long did it take you to learn how to dive really nicely into the pool? ผมเรียน1 อาทิตย์ครับแต่ว่าผมมาซ้อมทุกวันเลยตั้งแต่แบบสระเปิดจนสระปิดผมซ้อมกระโดดทุกวันจนตัวแดงเลยช่วงนั้น So they had 1 week of lessons but he trained every like single day until like what even from the swim like the pool open to the pool like closes. Wow. Dedication. It's a lot of dedication. Do you feel like there was anything you learned filming your previous shows that really came in handy when you finally went and filmed Between Us? แบบเหมือนก่อนหน้า Between Us น่าจะมีเรื่องที่เล่นมาก่อนไหมแบบในเรากลับเอามาใช้อะไรได้บ้างในแบบเรื่องที่เราเล่นBetween Us For me it's kind of make me like more familiar with the shooting environment because I just remember that when I first filmed in the first series I was like really nervous with all the stuff, all the people, like cameraman, or I never been like acting in front of lots of people like that, and I could not do it at that time. But now I feel like more familiar with these environments. Yeah. You probably get used to who you're working with too. แบบเรื่องไงรู้สึกว่าแบบได้รู้จักกับคนที่แบบอยู่ด้วยกันแบบทำงานด้วยบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึก comfortable ขึ้นใช่ไหม Yeah, comfortable with like the environment of shooting. I am wondering,
Did you have a favorite scene that you filmed in Between Us? Because I have one. I really like the scene whenever Prince's manager is yelling at him, being like, this would never work out between you and him because you're an actor. And then B storms in and grabs his hand and is like, no, I'm going to be with him regardless of this. That scene is very dramatic. It's very good. อันเนี้ยคือเขาถามเนาะว่าแบบมี favorite scene ไหมใน Between Us นี่เขาก็ยกตัวอย่างว่าตอนที่แบบเดินมาจุบเอาดึงมือออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมทั้งคู่ เอากัน ได้ครับของผมชอบซีนแรกซีนถอดแว่น Oh, so he likes the scene where he like took his glasses off, like the first scene. We were just talking about that one. อันนี้ก็เป็น favorite scene ของเขาเหมือนกัน we were just talking in the car this morning about that. โอ้ Yeah. เพราะว่ามันเป็นซีนแรกที่ผมเข้ากับพี่เบนครั้งแรกครับแล้วมันก็จะรู้สึกแบบเกรงๆนิดนึง So it's like the first scene he like went on like first filming scene with the both of them. So it's kind of like, you know, intense. Oh. Yeah, for me, my most favorite scene is like Christmas scene, which is the deleted scene on YouTube. Yeah. We were just talking about every scene. Speaking of the scenes in the show, is there any that you would personally want to change or alter in some way, and how would you want to change that scene? แบบพูดถึงเรื่องซีนในนั้นนะมีบางซีนไหมที่รู้สึกว่าทั้งคู่อยากเปลี่ยนอยากแบบ change มีไหม For me, I want to change like the scene that you say, the manager scene. I'm gonna fight him for sure. If I'm Prince, I'm gonna fight him for sure. Fight for love. I would love that. Yeah. Extended scene. เหมือน extended เนาะ ของผมอยากเปลี่ยนซีนที่แข่งว่ายน้ำครับผมอยากเป็นอันดับหนึ่ง He wants to change the competition สองไม่ได้อะไรเลย because he wants to be first Right. he wants to be the winner yes Yes. It would be more triumphant if you were the winner. แบบมันน่าจะแบบดูแบบมีพราวเนาะแบบเป็นผู้ชนะได้ไง จะได้เอาไว้จีบปีนแบบตำแหน่ง so you can hit on like you know brag about เป็นคนแบบชอบแข่งขันไหม ผมเหรอ In real life. Yeah. in real life no but I gotta win It sounds like you're a competitive person. แบบฟังดูเป็นคนที่แบบยังไงอะชอบชนะอย่างเงี้ย วันนั้นเป็นซีนที่ทุกคนได้รางวัลหมดเลยยกเว้นผม That he was the only one who didn't get like an award. Everyone else. Oh, okay. แต่ชีวิตจริงเขาบอกเขาคนในกองบอกเขาว่ายน้ำเก่งที่สุดนะแบบในชีวิตจริงตอนถ่ายอะไรเงี้ย Like in real life, people in like the crew was saying that like he was like the best swimmer. So you deserve the medal. Yeah, you didn't get anything? ว่าสมควรที่จะรับ oh thank you Well, maybe next time. So what was it like on the set of Between Us? What was the atmosphere? แบบ atmosphere ของในเรื่อง Between Us เป็นไงบ้างแบบระหว่างถ่ายทำ It's kind of fun because we know all of us know each other. Yeah, and it's fun, full of the funny thing. Especially him, he's like funny. Prankster? Are you the prankster? is character You're prankster เขาถามว่า เป็ เป็น น เป็น แบบ เป็นแบบคนขี้แกล้งว่าเป็นคนขี้แกล้ง ค่อนข้างครับ Yeah technically Technically. Is there a specific prank that you remember pulling? แบบมีการแกล้งใครที่แบบจำได้แบบชัดเจนไหมระหว่างนั้น ผมชอบแกล้งทุกคนนะครับ He likes to prank everyone you know Just everyone Yeah. in general. who sleeping I take photo Okay. And he always taking photo while I'm doing makeup and I really like Yeah. You don't want photos when you're halfway through. no filter no filter I was gonna ask, who is the one in the cast who would have the most
ENG scenes, like the most mistakes when you're filming? What do you mean Like they'd have to do the most takes. อ๋อ almost take คนไหนที่แบบเทคเยอะสุด โอ้ ตอบตัวเองก็ได้นะ พูดถึงซีนแรกแล้วกันที่เราถ่ายด้วยกัน ถ้าเกิดเป็นซีนแรกที่แบบที่เต้พูดว่าเป็นซีนที่เต้ชอบแต่ว่าวันที่ถ่ายอ่ะมันคือซีนแรกที่แบบเข้าด้วยกันเต้จะโดนแบบเทคเยอะมากเพราะว่าเหมือนแบบเขายังเก่งๆเพราะมันเป็นการเข้าด้วยกันครั้งแรกอย่างเงี้ยมันเลยมีความเก่งความอะไรอย่างงี้มันเลยจะโดนเทคหลายรอบอยู่ So it's like the first scene that they were in together. So they would have that kind of like nervous, like it's their first time going in a scene together. So there might be a bit of a lot of takes going on. Yeah, that only makes sense. So what has it been like working together? Like what is your favorite thing about working together as a pairing and just acting together in between us? เป็นไงบ้างระหว่างแบบเนี่ยเขาถามว่าแบบทั้งคู่ทำงานด้วยกันเป็นไงบ้างระหว่าง between us ก็เหมือนกันแบบการทำงานเป็นไงราบรื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงเป็นกาเต้หรือว่า ไม่กันเลย ออแคสอ๋อก็ราบลื่นดีครับ อย่างที่บอกว่ามันจะมีสะดุดแค่ช่วงแรกแต่ว่าพอหลังจากนั้นพอได้เข้าด้วยกันบ่อยๆเนี่ยทุกอย่างมันก็แบบ flow ไปหมดเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เวลาก่อนเข้าซีนอะไรอย่างงี้ก็ช่วยกันต่อบทตลอด There were some like some steps on the way like those few scenes at the beginning they had some struggles but when that time passes they kind of it got easier. They helped each other with their lines, As you get more comfortable, Yeah. you can kind of create a bit more of a bond and chemistry. Yeah. thank you If you could do another project together, what type of series would you like to do? Like, do you have any particular genre or type of character that you want to play? ถ้าต้องมีแบบโปรเจกต์อีกสักอันหนึ่งอย่างเงี้ยแบบอยากเป็นซีรีส์แนวไหนจอนราอะไรแบบเป็นเรียกว่าแบบเป็นแนวอะไรอ่ะยกตัวอย่างก็แบบ horror อะไรอย่างเงี้ยอยากได้เป็นแนวอะไร Yeah I wanna try like horror thriller slasher Yeah You should do a Right up slasher. Sarah's alley. You should do one. Yeah I really love that I really love watching like a horror movie and I wanna try it once ส่วนผมอยากเล่นโรแมนติกครับแต่ว่าแบบดราม่าจัดๆอะไรเงี้ย like romantic kind of series but kind of like a lot of drama into it Like a licorn, right? เหมือนละครป่ะ like Yeah sorry เหมือนละครป่ะประมาณนั้น เหมือนแบบพวกซีรีส์ที่ feel แบบ ได้ รัก until we meet again อะไรอย่าง ๆ เงี้ย ใช่แบบนั้นร้องไห้หนักๆอะไรเงี้ยครับ like a lot of crying like trying drama scenes drama Yeah, emotional. Do you think you can cry on cue? แบบร้องไห้ตอนคิวได้ป่ะ ร้อง I'm not going to ask you to do it. อ๋อ หมายถึงว่าแบบถ้าแบบรู้สึกว่าแบบถ้าได้เล่นอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่าจะได้ร้องไห้ตอนที่เขาบอกคิวอย่างงี้ได้ป่ะ ผมเป็นคนร้องไห้ง่ายนะผมเป็นคนที่แบบดูอะไรนิดหน่อยก็ร้องไห้ง่ายอยู่แล้วครับแบบ Oh, like he like cry easily, so it's easy. ให้ชิลใช่ สามารถแบบแหมเอา อ๋ออันนั้น no No, another good eye. งั้นร้องไม่เก่งอะครับ แบบร้องตามในเรื่องอย่างเงี้ยไม่เก่งใช่ไหมแต่ว่าถ้าในชีวิตจริงนี้ก็คือ หมายถึงว่าเวลาแบบสมมติว่าเวลาเล่นอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนแบบบรรยากาศซีนเป็นตอนที่ผมเล่นคุณหมออย่างเงี้ยบรรยากาศซีนมันเป็นโรงพยาบาลอย่างเงี้ยพอเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยก็ร้องไห้แล้วครับ like with the atmosphere like when he plays as a doctor when he stepped into the room like he already cried Well, all the stories are really sad, so I understand. มันเศร้าเนาะแบบในนั้นก็เข้าใจ Can you give us one little known fact about each other that your fans might not know? So Ben's give one for Tae, Tae give one for Ben. ขอ what do you mean like they do So each other? they do each other, yeah. สลับกันซิว่าขอ1แฟกต์ที่แบบแฟนๆน่าจะยังไม่รู้เกี่ยวกับฝ่ายตรงข้าม งั้นผมก่อน เพราะว่าทุกคนอาจจะคิดว่าแบบผมเป็นคนที่กินเยอะ แบบทุกคนจะพูด เขาบอกฝ่ายตรงข้าม ก็ใช่ไงทุกคนอาจจะคิดว่าแบบผมเป็นคนกินเยอะมากๆอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วบางทีหนักกว่าผมอีก พอๆกันนะใช่ไหม
might think that like Tae has like is a bit of a foodie, like he likes to eat, but then Ben's Yeah. kind of like eat more than him. Eating is my life. The facts about him. I think all the fans might think that like he is kind of cool, but actually he is really funny, but just trying to act cool. So he's a little dorky, but he pretends to be cool. แบบเขาบอกเขาทำตัวแบบจริงๆแบบเป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเป็นคนคูลๆ ใช่ ใช่ไหม ไม่จริง yes เขาเป็นคนตลกแต่เขาชอบทำตัวเป็นคนคูลแต่นี่คือตลก so he's funny but he acts like he's like cool like pretends to be cool You were saying that you're the foodie Benz. Do you have a specific type of food that we should try while we're here? ขอสักหนึ่งเมนูเพราะว่าเขามาไทยครั้งแรก อ๋อ เขาก็เลยขอสักหนึ่งเมนูว่าแบบเขาควรจะลองอะไร ลองอะไร Thai food right first time Yeah, first time, yeah. have you tried like กระเพรา it's like a pork with a basil Have we? No. No, I don't think we I have. don't think you have yeah you should Okay. try that it's like เมนูเขาเรียกว่าอะไรอะเมนูกันตายของคนไทย it's like that like basic menu that Yeah, everyone yeah. can eat like if you can't think of anything it's that Okay. go-to menu All right, we'll have to add that to our list of all the different types of food that we need to try while we're here. So Benz, we were living is actually in capital letters, by the way. We were living for your red hair that you had a few months back. Oh, yeah. Are there any other colours that you'd really like to try dyeing? รอบเหมือนของเคยทำผมสีแดงเนาะเนี่ยเขาก็เลยถามว่ามีสีไหนที่แบบอยากทำบ้างอยากทำเพราะเขาแบบสีแดงคือปังมาก I don't think I'm suit with like the bridal hair yeah so maybe the darker shade is more suit for me คือแบบตอนนี้ไม่อยากทำผมสีสว่างๆนะเพราะรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับตัวเอง So he doesn't want to do like bright colored hair because it didn't suit like it doesn't fit with him Yeah. I felt like it looked really good, but it didn't feel like you. yeah มันแต่งตัวยากด้วยครับผมแบบสีมัน เขาบอกว่าแบบมันดูดีนะเข้ากับ Thank เข้ากับ you ตัวแต่ว่าแบบเหมือนแต่ก็แล้วแต่นี้ป้าแบบเหมือน Yeah. ชอบยังไงอะไรเงี้ย He said that it's hard to like get Yeah. the clothes that fit with his hair color True. You kind of have to commit to the color scheme if you're going like a really bright color. Yeah. แบบคุมธีม always wear like a colorful dress and it's more colorful with like Yeah, the red that's hair true. so like You need the balance. Do you think you Yeah. go blonde? คิดว่าจะแบบจะผมบลอนด์เลยปะ อะไรนะครับ คิดว่าจะกลายเป็นผมบลอนด์เลยไหมมีไหม ไม่เลย ดำดีกว่า I think black hair is Okay. How about you, Tae? Would you? Did you press something and it buzzed, or? I don't know. เลยว่า Okay. it's okay Yeah, it's all good. โอเคผมอยากไว้ผมสีขาวครับ He wants to have white hair สักครั้งในชีวิต once in a lifetime white Yeah. but totally white yes Oh, I've had. Yeah. The manager's like, no. white like that See, I've had very close to white. I had really grey, like really washed out grey hair once. เขา Which is เขา cool. ไม่ได้ขาวเขาเคยทำผมสี เคย ผม ทำ แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ขาวขนาดเนี้ยก็เป็น แบบ เกร gray ย์ขาวๆหน่อย It was fun, but it just like her hair yeah, close to Pixies. Yeah. คิด Is that ว่า the แฮ colour you want? อยากได้แบบนี้เปล่า Pixies hair. oh it's okay Yeah. เขาถามว่าอยากได้สีแบบนี้เลยเปล่ากับ จริงๆคือขาวเลยรู้จักตัวละครคิรัวไหมครับแบบมันเป็นอนิเมะนั่นแหละเขาอยากได้ผมแบบนั้น หนูรู้จักแต่ว่า Do you know the anime character called Killua No. Yes. Oh, there. After Yes. Xmas yeah that white Yeah. I want Yeah. thank you We're all just like we're all for it. Your manager's really yeah, I can see that. hero Manager's With the fringe as well.
sorry I encouraged you. Yeah. Now we need to see a cosplay. That's true. We need to cosplay เรา Yeah. ฮาโลวีนต้องคอสเพลย์แล้ว Okay. Alright, moving on so we don't make the manager panic further. You both have done a lot of traveling to places like Japan and Korea. If you could travel anywhere in the world right now, where would you want to go and why? ทั้งคู่อะก็ได้ทำการเดินทางไปที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีเนาะแบบรู้สึกว่าอยากไปไหนในประเทศในโลกนี้บ้างไหมอยากไปไหนอีกบ้าง My dream destination is like I want to like go to every Disneyland in this world. Yeah, because I've never been in Disneyland before. Wait, never. Never. You've never been either, right? I can't talk. I'm from like the worst country in the world to get to That's Disneyland. just a little bit context Yeah. เขามาจากต่างและไม่ได้มาจากที่เดียวกันนะก็คือบินมาแล้วก็มาเจอกันที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย So you're from Virginia. America. Norway Oh. America You. and then Australia. Oh. Yeah. So Australia. We don't have Disneyland though. อ่ะ ผมอยากไปเที่ยวยุโรปครับสักครั้งในชีวิต like Europe แบบทวีปนั้นที่ไหนก็ได้ just that continent Europe Like anywhere backpacking. Like backpacking no around Europe. anywhere in Europe I think Oh, just anywhere in general. เพราะว่าผมชอบอยากเห็นที่เขาบอกกันว่าแบบบ้านเมืองเขาใหญ่อะไรเงี้ยแบบไม่เคย he wants to see like like people in Thailand says a lot like there's like big houses big like places so he wants to see that in real life Nice. Like the grandiose type of stuff. That's what do you mean grand and big and extravagant. อ๋อเหมือนแบบยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหม Yeah. We didn't cover why you want to go to Disneyland, Disney World. Are you Yeah. a massive Disney fan? Well, okay, fine, all right. ทำไมถึงอยากไปดิสนีย์แลนด์ I want to see Winnie the Pooh. Because I love Winnie the Pooh. Yes you like Yep. อะไรก็เสื้อเหมือนกางเกงก็เหมือน oh they're saying like he dressed up like Winnie the Pooh Yellow. Yellow and a red That's shirt. true. Would you? I follow this person on TikTok who collects like the Disney pins from all of the parks. Would you collect the pins as well? คืออันนี้ไม่รู้ว่าเป็นรู้ไหมเวลาเขาไปดิสนีย์อ่ะเขาจะมีพินแบบเป็นพินให้เขาเล็กอ่ะเป็นแบบสะสมเนี่ยเขาตามคนนึงอยู่ใน TikTok ที่เขาเล็กพินพวกเนี้ยอยากเขาเล็กบ้างไหมถ้าไป I would love to. I think that'd be really fun. We've covered. We had the exact same question twice on our sheet. We're going to ask you again what genre and plot of your next series, if you could choose the genre and plot of your next series. So you've already said which genre you want to try, but maybe you can let us know a plot that you'd like to try. What? Wait let me translate Yeah, sorry. Yeah. แปลก่อนคือเหมือนบังเอิญว่าคำถามดิชิดอะเหมือนกันซึ่งเราก็ตอบไปแล้วเรื่องจอนราที่เราอยากจะเล่นอ่ะอันนี้ก็เป็น horror อันนี้ก็เป็นโรแมนติกดราม่าเนาะแต่อยากรู้ว่ามีพล็อตไหม โอเคมีครับผมอยากเล่นแบบฟิลแบบรักแรก อ๋อ เป็นแบบ first love love. yeah Yeah. Would you want it to be first love like in high school or first love as an adult? I think I'm adult แล้วล่ะ ต้องโตครับอาจจะเป็นตอนแบบให้คนที่เล่นตอนเด็กก็เล่นไปอะไรเงี้ยผมเดี๋ยวเล่นตอนโตให้ อ๋อ like someone else plays when they were younger and then he'll play when it's older Yeah. ใช่ผมชอบแนวคิดที่คิดว่าแบบทุกคนแบบมีความรักกี่ครั้งก็ได้แต่ทุกคนมีความรักครั้งแรกแค่ครั้งเดียวครับก็เลยชอบ he has this like mindset that like he has this in Thai it's like you can have as many like loves as you want in life but you can have only one first love That's really sweet. That's a really sweet like theme mentality, I guess. What about you? For me, I want to try like slasher. I want to be like a killer or a psychopath and come back to revenge. Like, I like to shift it slightly this way. Oh, Yeah. The manager's like, yes, please get you a slasher. Chucky No. Oh my god.
I would like to see you in that, but I can't do anything that's like scary or I'm complete opposite to Kayla. So anything that's like slightly scary or creepy gets to me too much. And so I'd probably, if I was to watch it, I'd have to watch it between my fingers or I'd have to watch with all the lights on or something like that. เนี่ยเขาสอนเนี่ยเขาต่างขั้วกันเลยเนี่ยคือชอบดู horror มากๆแต่อันนี้ก็คือแบบไม่ได้เลยต้องแอบดูอะไรอย่างเงี้ย Nah, I call myself a scaredy cat a lot. เขาแบบเป็นคนขี้กลัวอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบเรียกว่าตัวเองเป็นแบบ scaredy cat เลย Yeah. แต่ผมมีทริคนะ I have a trick คือสามารถดูผมมาเป็นคนที่ชอบดูหนังผี แต่ว่าทุกคนอาจจะชอบชวนผมไปดูหนังผีในโรงอะไรเงี้ยครับผมจะกลัวมากผมใช้วิธีคือใส่หูฟัง so แบบชอบดูหนังผีอยู่แล้วใช่ปะ ไม่ชอบหรอก แต่ว่าคนชอบ ชวนไป ขี่ในโรงแล้ว ดูได้ คือนั่งใส่หูฟังแล้วก็ ดูไม่กลัวเลยครับ so he doesn't like horror movies so but a lot of people like invite him to like movie theaters like horror movie parties so the solution he came up with is he put headphones on and just watch the film Smart. sound is แบบเสียงก็จะน่ารักมากแต่เราก็ so the sound being very like really cute like you know, music I was gonna ask if you had music. the Cupid As someone's like murdering someone, you know, 50-50 in the background. 50-50 Yeah. But I'm gonna have to use that tip because I really cannot do anything horror. It's bad. เราต้องแบบใช้ทิปนี้ไปใช้แล้วเพราะว่าแบบมันเขารับ I'll พอ think เริ่ม of you as I put my headphones in. volume up Yeah, like the sound blocking ones. So like so at least you get rid of ที่ everything. มันแบบเข้าหูแล้วแบบไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะต้องใช้ใช่ไหม with noise cancelling So, all right, we want to play a game with you guys, if that's all good. So, the game we've prepared today is called the Game of Firsts, as this is your first time on the show. We wanted to get to know you better. So, we're going to ask you some questions, all themed around firsts, like first movie you remember watching, that type of thing. And then you just have to answer them. Sound good? yeah โอเค so วันเนี้ยเกมวันนี้ที่เขาเตรียมมาเพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ได้มาอินเทอร์วิวกับช่องนี้ก็จะเป็นเหมือนเราอยากรู้จักทั้งคู่มากขึ้นเราก็เลยจะถามว่าครั้งแรกของทุกคนคืออะไรครั้งแรกที่ดูหนังคือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพวกเบสิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทั้งคู่ก็ต้องตอบ โอเค Okay. All right. So, the first one is what's the first thing you do when you get up in the morning? สิ่งที่ทำตอนตื่นเช้าคืออะไรคะ drink water โอ้ same จริง water same Do you have like a bottle of water next to you, or do you have to like actually? Oh, okay. Prepare the night before. Yeah. All right. Who was the first person you called or texted today? วันนี้โทรหาใครเป็นคนแรกหรือแบบทักหาใครเป็นคนแรกวันเนี้ย manager ของ Are you the same? ของผม my customer Yeah. like it's like you know Yeah. That's actually, we've asked that a couple of times and a lot of people say their manager was the first person that they texted. Makes sense. How old were you when you had your first love or crush? ครั้งแรกที่แบบแอบชอบใครหรือว่ามีรักครั้งแรกคือกี่ขวบต้องนับเป็นขวบเนาะ maybe 12 Mm. yeah but just only a crush Yeah. ผมคิดว่า อนุบาลอะแบบเด็กมากๆ yeah Starting early. Okay. I think, how old were you when you had your first crush? probably that Yeah, I think. that's why he believed in first love ก็ต้องเพลงอะไรกับคิดเดียวกัน There's like cute little friendship crushes in kindergarten. Yeah. What was the first concert you went to? คอนเสิร์ตครั้งแรกคือใครจำได้ไหม I never been in concert before At all? yeah at all like the actual like real concert but like a mini concert เคยไปแค่แบบพวกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆแต่ว่า like he never went to like big concerts and stuff but he went to like small mini concerts kind of events Oh. At all. That's if you could. Well, I'll come back to you in a second. If you could go to like a first concert, who would you want to go see? for me I want to go like for New Jeans because I love New Jeans
Yeah, same. Yeah, I love seeing you jeans. ของผมถ้าเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบเป็นฮอลล์อะไรอย่างนี้เลยใช่ป่ะครับเคยไปครั้งเดียวครับคือคอนเสิร์ตของพี่ชายอูพี่เจฟแล้วก็บิลกินนะครับสามคน ไม่นานมา ใช่ใช่ครับ ที่มันเป็นอีเวนต์รวมบ้านที่มีพ็อกซี่อย่างเงี้ยนะคะ ใช่ครับใช่ครับ There was a concert like a couple months ago, I believe. It was with Jeff, Chow, and O and Bilkin. There was Proxy, like it's kind of free people concert. You know, it's hard to get tickets. Yeah, กดไปเยอะมาก ได้บัตรไปเหรอ ใช่ครับ Yeah, he got tickets. is it like you have to kind of like I'm trying to think of the word of like when you the way that we do like K-pop concert tickets where you have to wait, you have like 7 devices open and 2 people helping you, and like the second it turns 9 o'clock, you're in there pressing the button and making sure ใช่ you ไหม get the อัน tickets. นี้เหมือนกับว่าแบบเขาถามว่าเวลาเคป๊อปคอนเสิร์ตคือต้องรอคิวเปิด7เครื่องเตรียมกดใช่ไห Go ม to Seven So counter service this concert you can press it at 7-Eleven. Okay. Okay. Yeah. A lot easier than trying to get to a K-pop concert, especially in Australia. There's like 1 concert or 2 concerts and that's it. แบบเคป๊อปคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลียคือแบบน้อยมากมีแบบ2 อันอะไรอย่างเงี้ย You're fighting for tickets. Yeah. ต้องสู้อ่ะเพื่อจะได้ ต้องบินมาที่ไทยครับ Oh, he said to fly to Thailand so you can watch it. True that, that's it's not that like far. It was like 10 hours, but that's pretty good. Oh. Yeah. It wasn't as bad as the others, but yeah. a day. Yeah. A whole day of travel. อันนี้ Yeah. คือแบบแค่ 10 ชั่วโมง So it's about 10 hours, yeah. อันนี้ก็คือ เป็นวัน How many hours did you fly? A lot. Too many. น่าจะประ More มาณ than 10. วันหนึ่งอะไรเงี้ย Over like 26 hours. 26ก็วันหนึ่งกับอีก1 ชั่วโมงนิดๆอะไรเงี้ย They had like 3 layovers. I just flew straight, so yeah. พักเครื่องประมาณ3 ครั้งนี่อันนี้คือบินมาเลยตรง Yeah. All right, so back to first. Who was your first celebrity crush? ๆดาราคนแรกที่แบบแอบชอบ Ooh. Or what's the first name that comes to mind if you can't think of ถ้าคิด the ไม่ออกก็ first? ชื่อแรกที่คิดว่าคิดถึงเลย ถ้าเกิดที่แบบชอบอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบเป็น person they are as like a group กามิกาเซ่อ่ะคือแบบชอบไม่แน่ใจว่าเขารู้จักหรือเปล่า So there was เดี๋ยวให้คอนเทนต์เข้าไปนิดนึง So there was a Thai group in Thailand called Kamikaze ทั้งค่ายเลยเหรอ ทางค่ายเลย So this whole company was very popular in Thailand. Even I was a fan of them. Okay. So they're like singing like Thai group. They usually recruited teenagers inside. They closed down a couple years ago, but when I think น่าจะเท่ากันแหละแบบ they came out, it was very popular. Everyone knew them. Every like radio had their song on, and all of them looked really good. Yeah. Really attractive, yeah. How about you? ผมชอบผมเพิ่งมาชอบตอนโตเองครับผมชอบคิมเซจอง He liked celebrity when he was already grown up. Kim Se-jong. ครั้งแรกของเรื่องอะไรนี่เขาเล่นหนังปะไม่รู้ครับผมเลื่อนผ่านแล้วเจอเขาหน้าไทม์ไลน์ แต่เขาเล่น Twitter สคูแต่จำภาพไม่ได้ K-drama So he plays on a K-drama, but apparently เขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปด้วย Yeah she's used to be like K-idol from Yes. Pro Deals 101 first season Yeah but he came upon him just because he was on Instagram like scrolling. So you haven't watched it like Produce 101, you haven't watched the show or anything, you just scrolled them ไม่ like เคยดูเลยใช่ไหม first เจอครับครั้งแรกคือเลื่อน Twitter แล้วเจอ He saw her from like Twitter แล้วก็ตามผลงาน Yeah And then he came, and then after you saw him, then he looked at like Produce 101 and stuff afterwards. Yeah. What was the name of your first pet? First pet Bingo His Siberian Husky Love a husky. Love huskies. ปิงปอง Wait, bingo and bing bong. and ปิงปอง is a Thai dog Like Thai dogs that doesn't have really a specific breed. Yes What have you heard of? I think my first pet was a cat named Sasha after the Bratz doll. That's cute. That's เขาตั้งชื่อ cute. ตามตุ๊กตาบลายอ่ะตุ๊กตา Bratz อ่ะ I'm trying to think.
My first family pet was probably, I remember growing up with two cats called Felix and Phantom. Felix the cat. Felix, it was an orange, literally an orange cat. Felix the cat, 100%. But yeah, and then too many pets after that. แล้วก็มีแบบสัตว์เลี้ยงเยอะมากแล้วตอนนั้นเลย2ตัวแล้วก็มีเพิ่มมาเรื่อย What was the first thing you learned to cook? First thing, I think ไข่เจียว ๆ like omelet like fried Thai omelet eggs I didn't start cooking since I was like 7, 6. Oh, ทำไข่เจียวเองเลย in the kitchen. Yeah. he made his own like you know meal with like omelet ทำอาหารอะไรเป็นครั้ง ผม แรก ผมคิดว่าอันแรกเลยคือผัดกะเพราครับ กะเพรา เพราะว่าแบบที่บ้านเป็นร้านอาหารครับก็เลยแบบทำตั้งแต่เด็ก So his house owns like you know opens like a restaurant so he first thing he learned to do was like ผัดกะเพราthe what Benz recommend you Big to seal one. Oh. My life flashed before my eyes. No, it's all good. Did they close it? I didn't see the green light on. Yeah, all good. Okay. Yeah. Yeah. What was the first movie you watched together? Me and หนัง you เรื่องแร ปะ กที่ดูด้วย ใช่ไหม กัน น่าใช่ Me and you หนังไทย Is a Thai movie. So it's a Thai film called Me and Me and you and you. Me and you. Shoot. So it's about two twins falling in love with one guy. Yeah. That sounds. I really want to watch that. That sounds like it's going to be dramatic. Yeah. What is the first app you check when you wake up in the morning? First app, Line. Line official For customer. Official is like for like Like business. yeah business Yes. owners and stuff. So Yeah. You're very on top of your business stuff. Like Yes. How about you, Kayla? What's the first one that you? Probably on this trip it's been Instagram, but usually a Twitter. I think I'm actually no, I think Twitter as well, actually. Twitter's the first one that I check. What's the first one you check? me Yeah. You. your chat Oh. What has Heather said today? yeah line นี่เลยเพราะว่า I'm afraid I wake up like you know late when we came to this interview late All right, and the last one is what's the first thing you do when you get home? กลับบ้านอย่างไรทำสิ่งอะไรทำอะไรบ้างอย่างแรกเลย Actually, I would answer that take a shower, but it's not. Just TikTok live just scrolling TikTok over and over. It's a time waster. Yeah. แต่ของผมอาบน้ำก่อนเลยครับถึงห้องปุ๊บแล้วอาบเลยครับ when he gets like to his house like he just take a shower Just straight away. Yeah. Yeah, Taylor. What's the first thing you do when you get home? Probably just lay in bed and recompose myself because I get like mentally drained very easily. Yeah, I'm similar in the sense that when I get home, I need to kind of like take stock of myself a little bit. But my thing is I don't lie in bed. I will just go sit on the couch and like pet my cat. นี่ก็แบบเล่นกับแมวนี่ก็แบบนอนคิดถึงว่าแบบต้องทำอะไรบ้างอะไรใช้เวลากับตัวเองก่อนที่จะแบบทำอย่างอื่น So we played a really fun game, and now we're basically at the close of our interview. But before we say goodbye, I wanted to ask, what can your fans look forward to for the rest of 2023? ก่อนที่เราจะจากลากันในวันนี้เราอยากรู้ว่าแฟนๆเนี่ยเขาจะเจออะไรในก่อนที่จะจบ 2023 บ้างแบบเราจะเห็นอะไรผลงานทั้งคู่เลยไหม It's secret No spoilers. Can you give us anything like one word to describe what they can? Secret. อ๋อso like ก็คืออันนี้คือยังไม่ได้ปล่อยยังไม่ได้อะไรออกมาเลยใช่ไหม Also they haven't
announce anything yet, so I don't think they can. So actually secret. Yeah. Manager sweating. แต่ว่าของค่ายเดี๋ยวมีของค่ายมีองศาศูนย์ตอนนี้ถ่ายครับ แต่ว่าไม่ได้เล่นนะ So เป็น for ซีรีส์ของค่าย so Wabi will have a series, but they're not in it or anything. I don't know. I don't know the name. Absolute Zero Absolute Yeah, Zero, Yeah. It'll be like people in the Wabi Sabi, but they're not in it. Yeah. Okay, okay, I What see. about from your business? Is there anything we can? from your That's business look it up. Promo? Oh no it's secret too ก็คือเป็นคอลเลกชันใหม่อะไรอย่างเงี้ยว่าหรือว่าอะไร ผมขายของออนไลน์ครับผมขายสินค้าหนึ่ง ผมแบบ Oh, it's so secret. He's selling something but so secret. oh it's a bag is a bad yes Oh. Okay. but no one knows that he's owner yes Really? yeah ขายแบบ secret No You're one- secretly selling. So he's selling bags, but no one knows he's the owner of this official like Instagram or anything. ขายบน IG เนาะ like Instagram which is selling bags. So maybe fans have to track it down. Yeah. ต้องให้แฟนๆไปหา Wow. แล้วก็วาบิเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีแบบไลฟ์ชื่อรายการว่าไลฟ์ไปเรื่อยครับก็จะมีแบบพยายามจะทำให้ได้ทุกอาทิตย์ก็จะได้ให้แบบแฟนๆมาพูดคุยอะไรกันในไลฟ์ของวาบิ เป็นไลฟ์ใน IG ทาง YouTube ครับ So Bobby will have it's a new program for them on YouTube will be a live. So it's called Live ไปเรื่อย So they're trying to do it ทุกอาทิตย์ใช่ไหม trying to do it every week for fans to come and talk to them. It will be on platform of YouTube. Yeah, the activity gonna be like changed for like each week. Yeah. Okay. We'll keep a lookout for that one. Everything else, it's under wraps. ที่เหลือต้องเป็น secret ไว้ก่อนยังบอกไม่ได้ Okay, well, thank you guys so much for joining us today. We had a lot of fun, and even though we don't know what your next project is going to be, we're still looking forward to it. As we're saying goodbye, is there something that you think fans should leave in the comments so we know they watched? Something like an emoji that you use a lot, one that represents you, or like a code word? ก่อนที่เราจะลากันเนี่ยจะจบอินเทอร์วิวแล้วก่อนคือเนี่ยเขาถามว่าแฟนๆควรจะทิ้งอะไรในคอมเมนต์แบบกล่องคอมเมนต์บ้างเป็นอีโมจิเป็นซิมโบลอะไรแบบ My symbol, ไม่หมายถึงว่า It แบบ can be. it can อะไรก็ได้อะ I usually use like a honey joy emoji. Honey, yeah. Do you use a specific? it's a blue heart blue heart yes emoji same They can leave both of those. ในคอมเมนต์ก็จะมีฮันนี่จาแล้วก็ blue heart thank you Comments. People leave some blue hearts. People leave some honey jars. And we'll no, don't fight. Don't fight. Joking. Well, On that note. yes, make sure to leave whatever in the comments. Both of them together. And yes, that's it for our interview today. Thank you again, Tae and thank you so much